Теңіз жарасына келе жатырмыз. Анеляны мектептен алдық. Қазір Каспий теңізінің әдемі сұлуына көз жеткізесіздер. Окей. Теменге жетісіп келе жатырмыз. Мынау деген керемет. Пошли. Керемет. Керемет. Анеля! Там дрон! Какой сюрприз! Класс. Нормально! Эльмирка, кара! Біз қайда келдік? Там дрон! Я дрон, бізді түсіріп атыр ғой. На Иркут. Или наоборот, мы поедем сами. И потом приедем. Наберем маму. Керемет. Теңіздің жағасына. Теңізіміз деген қатып жатыр. Керемет. Қатерге атыр. Тастар. Керемет болып қатып қатты. Анелька! Эй, жаным! Я сейчас потрогаю. Мұз ғой, жаным, қолым толады ғой. Тағы келесің ба? Да! Каспий теңізінің жағасында керемет әдемі теңіздің қатқан бетінде женіміз екеуіміз қыдырып жүрміз. Анелияға өте ұнады. Алла бұйыртса, көңілімізде осындай аппақ қардай аппақ болсын. Бәрімізге сәттілік. Осторожно, жай, жай, сыр. Что-то купить.